Halo Unboxer, semoga kalian sehat selalu dan di video kali ini saya ingin mereview Rexus Legionnaire MX3.1 ini. Saya belinya 2 minggu yang lalu lebih kurang dan ini adalah mechanical keyboard dengan brown switch. Keyboard ini saya beli 2 minggu yang lalu seharga 350 ribuan di toko online. Dan ini menggunakan brown switch yang menurut saya suaranya ini lebih renyah dibandingkan blue switch. Sebelumnya saya menggunakan blue switch dan sangat clicky sekali, nyaman di tangan, tapi suaranya cukup berisik dan tidak se-silent dari brown switch ini. Kelebihan dari keyboard ini adalah ini Autemo-nya hot swap, jadi saya bisa mencabut pada saat keadaan menyala, dan saya juga bisa menggantinya dengan switch Autemo yang lain seperti Autemo blue switch dan Autemo red switch. Legionnaire MX3.1 ini dilengkapi juga dengan kombinasi Windows Lock, di mana ini fungsinya untuk mengunci tombol Windows yang sangat berguna sekali ketika kalian bermain game, supaya tidak salah pencet tombol Windows membuka menu Windows. Keyboard ini memiliki backlight dan backlightnya ini sudah fix dari pabrik, tidak bisa diganti warnanya. Cuman tiap baris-baris itu terdapat perbedaan warna, mulai dari ungu yang paling bawah hingga putih yang paling atas, seperti tampak di video ini. Tidak adanya software pendukung membuat keyboard ini fleksibilitasnya kurang ya. Jadi semua yang kita nikmati ini ya semuanya fix di keyboard ini. Namun untuk merubah-rubah warnanya sudah disediakan tombol Fn dan juga tombol insert, atau ini seperti ada gambar gerigi. Ini kombinasi untuk mengganti mode warnanya. Tombol Fn yang disematkan pada keyboard ini merupakan kombinasi dengan tombol F atau baris paling atas, mulai dari F1 hingga F12 yang fungsinya untuk membuka player music, fitur-fitur playback, dan juga aplikasi lainnya seperti email hingga kalkulator. Sekarang kita pindah ke bagian palm rest-nya. Palm rest-nya ini terbuat dari plastik ABS dan menurut saya ini sangat nyaman sekali karena tidak membuat tangan saya mudah berkeringat. Seperti palm rest yang terbuat dari karet atau bludru yang mudah kotor dan membuat keyboardnya ini atau palm rest-nya ini sendiri menjadi bau. Sayangnya di bagian kiri palm rest-nya ini memiliki jarak yang rapat dengan keyboard, namun di bagian kanan ini agak renggang, sehingga menurut saya ini sangat tidak simetris, membuat agak gimana ya, agak rasanya kurang serk aja gitu, ada hal yang tidak pas. Karena keyboard ini menggunakan switch Autemo, kita juga bisa menggunakan switch Autemo dari keyboard lain, atau kita beli yang warna lain ya. Misalkan ini yang saya coba adalah warna merah. Dalam kondisi menyala, switch warna merah ini saya tancapkan dan saya coba langsung berfungsi teman-teman. Bagian yang menurut saya paling fatal dari keyboard ini adalah tidak berfungsinya kombinasi tombol sebelah kiri, Ctrl, Shift, plus huruf P. Tapi kalau Shift dan P saja, Ctrl dan Shift saja, atau Shift dan P saja itu berfungsi ya teman-teman. Jadi untuk Ctrl, Shift, plus P bersamaan ini tidak berfungsi di bagian kiri. Tapi kalau Ctrl, Shift sebelah kanan dan huruf P itu berfungsi. Saya menggunakan beberapa software yang menggunakan shortcut itu, sehingga ketika menggunakan keyboard ini dan shortcut tadi tidak berfungsi, itu mengurangi produktivitas saya. Saya harus mengklik menggunakan mouse atau berpindah ke shortcut Ctrl dan Shift plus huruf P di sebelah kanan. Itu yang membuat agak merepotkan ya teman-teman. Untuk spesifikasi kalian bisa lihat tabel ini dan pause saja kalau ingin melihatnya lebih lama. Sebelum gua mengakhiri video ini, mari kita dengar bersama-sama bagaimana suara dari keyboard ini. Gua menggunakan typings.works dan juga soundmeter untuk mengukur suaranya. Dan sebelumnya, jangan lupa untuk subscribe channel ini, like video ini jika suka, dislike saja jika tidak suka, serta share ke teman-teman kalian agar teman-teman kalian dapat informasi yang bermanfaat dari channel Jutaan Unboxing. Mari kita dengar suara dari Rexus Legionnaire MX3.1.
Oke guys, jadi kesimpulannya adalah untuk kalian yang ingin menggunakan mechanical keyboard, Orexus Legionnaire MX 3.1 ini merupakan salah satu pilihan di rentang harga 300 ribuan. Menggunakan brown switch yang menurut saya memiliki suara yang lebih renyah dan nyaman dibandingkan blue switch, meskipun tidak seklicky blue switch. Namun perlu dipertimbangkan ya teman-teman, tadi ada kombinasi tombol yang tidak bekerja dengan semestinya. Mungkin itu jadi deal breaker untuk kalian yang mencari keyboard di rentang harga 300 ribuan dan ingin sempurna. Kalau suka video ini, like saja. Kalau nggak suka, dislike saja. Kalau ingin dibagikan, silahkan di-share. Kalau ingin langganan, silahkan subscribe. Sampai ketemu di video selanjutnya. Salam jutaan unboxing.